dihamuna amanami inanami, dohot dihamu haangginami, ianakon nami, naposo remaja dohot sekolah minggu, selamat hari Minggu mari hita salutna. Huria na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus, adorang sota mulai parminggota di manugoton, jumolo mahita martangiang nahohom, martangiang mahita. Amin. Tapuji matuhatta di bata di bagasan Yesus Kristus, naung pasautun baga-bagana dinanidokna di Yohanes bidu 14 ayat 10 satu ayat 17. Jala pangidoku matuamai, asa dileho tuhamu sada pangodian na asing, asa ima dongani hamu sa lilingnai, ima todi hasitongani. Naso tarjalo portibion, haidang di ida jaladang ditadda, halai ditadda hamudo ibana, hai narap ma ibana dohotamu, jala di bagasan hamu ma ibana. Pinuji madebata para siroha, naung mangunduh kita. Hasa saut ni baga-bagai, ima hasa saur ni todi barbadia, ima nuaing nataingot, nata pestahon dohot nata halason atong bongot mahita tu parsauran na badia rap dohot di bata di tonga-tonga ni parminggota marede mahita sian bukede nomor 102 ayat sada sahat tu ayat 2 di ayat 2 jongjong mahita. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tode porbadia, na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Songonon ninna Tuhan Jehova, lehonokku matuhamu roha nai baru, dohot todi nai baru tu bagasan ate-ate muna, jala usatokku do roha batu sia daging muna, jala lehonokku tuhamu roha namar pakilalaan, jala lehonokku matodikku tu bagasan ate-ate muna, ahurum mabahesa, asamar parangi hamu di bagasan akapatikku, akau huppu perarutan muna, jala patupaon muna do. Haleluya.
martangiang mahita. Hali Tuhan debata amanami, hodo na manudangi jala mengajari rohani akan porsea di hatam, marhite-hite toddi barbadia. Sai buhay marohanami, asa turepar rohaun nami marhite-hite toddimi, asa toktonggo dami rohanami makalasun hagugon nai, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Maredde hita sian bukwede nomor 462 ayat 1 dohot ayat 3. Patik ni debata si hanguluhonota di pesta parjolo parningotan hasasaur nito di perbadia sadarion tersurat di 2 Timoteus bidusada ayat 7 sahat tu ayat 8. Ai dileho debataru tuhita toddi hagugon, toddi haholongon, toddi pangarajeon diri, dada toddi hatahuton. Ope unang homeila makatidakon tuhadit tai, jala unang hailahon au na terhurung homok kopibana, dohot mahota he makokop barita nauli, sian hagugoon ni debata. Songonima sahatna, atong rak mangidugogo mahita siya Tuhan debata. Ali Tuhan debata, say pargugoy mahami, mangulahon au bartupatikmi. Amin. Maredde hita sian bukwede nomor 424 ayat 1 dohot ayat 2 di ayat 2 jongjong maita. Tangiang pangodianon dohot baga-baga ni debata. Hali Tuhan debata amanami,
Horo debata nang manguseho todim na badiai sumonggobi hami jolma na leon. Asa diajari, dirajai, dipatiur, diparbadiai, jala dipatoktong hami mian di barita na ulii. Todimido na papungu-pungu hami huriam, asa masih jaloan jala masih haolongan. Songon akar ruas ni daging ni Tuhan Yesus Kristus na badiai. Sian akka pardangolan na bagas dohami juju tuho ali Jehovah. Say tangihon maswara nami. Say patinggil mapinggolho tumangihon suara niangguk nami. Molo tung majujur huali a Jehovah di akka dosa. Tung ise manah-manahan ali Tuhan. Halai tahe marroha pamuatiud doho asi maroham di angguk nami. Ale Tuhan debata amanami asi maroham di hami. Ale Tuhan debata amanami mauliate marohan nami jala pujion nami maho ala ni sudiha balgaun dohot hamuliaunmu naung pinapatarmu tuhami. Namarlas ni roha rohami nuaing ala naun dilehon kotor di perbadia songgop tuhami. Alai na marningot dohami di setahonon ni portibion hinorhon ni sorimago kopit sa pulusia natongon huadopi hami nuaing asi maroham di hami sa tumibu masalpuhon sorimago kopit sa pulusiaon sian tonga-tonga nami songon na pinatupam paluahon bangsom sian parhatubanan Misir niuluhon ni si Musa na masagihon todim na badia di tonga-tonga na sida naung patolak aik di jolo na sida na manugu na sida mamulus akapusat songon pinahan na tuat turura ditogihon todi ni Jehovah na sida tu hasonangan. Ale Tuhan debata amanami asi maroham di hami. Ale Tuhan debata amanami say pasu-pasu mahuriam na maringanan dope di hasyanganon asa nakpe mangadupi parukilon huriam ala ni sorimago kopit sa pulisyaon ala itoktong matabay si lehon-lehonmu tu huriam asa lam gada torop ni barbarita na uli dohot pangajari, dohot para siroha na mamaritahon habalgaunmu di portibion. Pakke mahuriam magabe habauran ni pasu-pasum, tuakka na humaliang, maradupon akka na hurangan, dohot akka na gali. Pasu-pasu jala pargugoy akka partohonan di huriam. Say sodangi jala pasu-pasu sude parpunguan ni halak Kristen di gereja, di parsikolahan, nang di bagas nabi. Say tatap maruas ni huriam manang di dia pe maringanan, dia kainganan na marseraki. Molo pe ikkon mangadupi si tahono di tikyon. Alai pos dorohanami na puaujungom mudoi, marhite asi ni roham. Jala tugun muruhami tuhasonangan. Ale Tuhan debata amanami asi maroham di hami jala sesa marosanami. Ale Tuhan debata amanami na di banua gijang hodo na patupahon hasesaan ni dosa di hami halak na dangolon marhite-hite anak kawolongan ni roham. Saya si maroham di hami akka na mangarsakko dosa nami. Say sahabi matubagasan rohanami hasesaan ni dosa nami. Lehon matuhami todim na badiai asaunang ganggu rohanami diasi ni roham. Halay asahot rohanami marhaporsyaon laho manggotapon na sa dosa dohot roha portibyon. Asa hupasahatami diri nami tuho gabi pilihan na mangulu jalan abadia. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Baga-baga ni debata taringot hasesaan ni dosata. Roma hamu tuau asa mangulu tod dimuna ninna Tuhan Jehova. Tung sura rarado samuna songon abit bunga dapdap. Botardo bahenokku songon itak. Nak perara songon abit hasubba. Gabe songon hapas domuse. Hasangapon madidebata na digijang. Amen. Maredde kita sian bukwede nomor 463 ayat sada dot ayat 3. Hata ni debata turupuk di pesta perningotan hasasaur nito di perbadia sadarion imana tersurat di Galatia bidu 5 mamukas yan ayat 10 sahat ro di ayat 20 alai ordo hudok marguru tuto di mahamu marparange unang pasaut hamu hisap-hisap ni daging. Aina maralohon tondido sakap-sakap ni daging. Jala maralohon daging nido sinakap ni tondi. Nama sialoan doi. Asa unang dipasaut hamu pinangido ni rohamuna. Alai molo ditugihon todi hamu. Dang ginonggo manipatik hamu. Alai tadap do parulan ni daging. Ima permainanon. Hahodaron. Pargadobuson. Hasi pelebeguon, hadatuon, para musuh-musuhon, para bada-badaon, pangiburuon, rimas-rimas, para gutu-gutuon, para salisian, para tahi-tahion. Bunuh-bunuh, parmabuhon, haurmuson jala akana sumantusi, nahu pabuana jolo tuhamu, songonido nang nuaeng, dang teangon ni akana mangulahon si songoni harajao ni debata. Alai akaudo parbuani todi, holong dohot las ni roha, dame dohot labas ni roha, habasaron, habasaun, haporsiaun, halabohon dohot hatomanon. Dang maralo patik dopak akka si songoni. Alai akan naginonggoman ni Kristus Jesus, dipersilak ko do dagingna, rap dohot akka hisap-hisap, dohot sakap-sakap. Ia dung dipanguluton diihita, taparangehon maton dii. Unang matayahi hasangapon na rumar, unang masyapat-sapan, manang masilatean. Ima sahatna, mertua maakkan na tumangihon hata ni debata, jala na upiopsa. Amin. Maredde kita sian bukwede nomor 100 sia, ayat 1 ayat 2, di ayat 2 jongjong mahita.
hatidakon mahaporsiaw tay, songon na hinatidakon ni dongata sa haporsiaw di sa dok portibion, rap mahitamadok. Au porsea di debata Jahuba, Ido ama pargugo na suatu dosan, natung mapalangit dohot tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahuba na sasadai, iman na tinumbuhon ni si Maria, nagabe-gabeas si ator di porbadia, at dorang suabuhan. Ido tuhatta, na tumaon na bernit, di pangguman ni Silatus, na matitarpajal do ibana di hau pinursilang, na tua-tua na toro dung ditanom, na mulak mangulu di ari patuluhon, na manaik tu surgo, la hudul tu siamon di debata Jahuba, amanai pargugo na suatu dosani, di sima ibana pe mamulak sugot tu tanoon, manghumi halak na mangulu doon na mate. Au porsea di tod di purbadia, jalalus sada huria na badia, huria hatopan ni al-Kristen akan abadia, dohot ihasasaan ni dosa, dohot ihatain amadok, mulak mangulu sugot daging ni halak na umate, dohot dia nguluan naso rasuda. Amin. Merede mahita sian bukwede nomor 465 ayat sada dohot ayat 4. Martangi yang mahita. Dame ni debata na sumurung siya sa luhut na roha, ima na mga ramoti akate-ate doho pikiramu nabi, di bagasan Jesus Kristus tuhatai. Amen. Hurian na hinaulongan ni Tuhat na Jesus Kristus, hata ni debata, na mamakulingi hita di Minggu Sadaryon, ima di pesta perjulo parningota di hasasaur nito di Parbadia, manang Pentakosta na perjulo, dienek dosian buku panurirang Jesaya, biddu ono pulutulu, ayat 10 sada sahak rodi ayat 14. Songonom mahatana takasma tapai hutihut. Alai saya toktong doang guibana marningot di bangsona, uju di ngolu ni si Musa, diaka arina rubi. Alai ang gonaung didok nasida, di dia do ibana naung mabuan nasida nakok sial laut, rap doho parmahan ni parduan ni biru-biruna. Di dia ibana na marsagi hotod dina na badia itu tonga-tonga nasida. Isa ibana na manugu si Musa, marhite siat tangan hamuliaonna, naung patolakae di jolo nasida, laho mabay baritana sa liling-lilingna. Ibana na manugu nasida mamulu sa kapusat, songon hoda diadaran, daktuk tertuktuk. Songo pinahan na tuat turura, ditogihot to dini Jehovah nasida tu hasonangan. Songonipe ditagihok ko bangsom, asa mabayang guarmo marmulia.
Ima sahakna. Hurian itu hatta di minggu sadarion tahalasoddo ima parningotat di hasasaor nito di parbadia ujui di Jerusalem dukom manait Tuhan Yesus tu banua gijang pungua kasesiani di huta Jerusalem dungi songgok manastunasida tod di debata tod di parbadia ima namat dongani jala margogoy honnasida laho mamaritahon barita nauli. Marhite-hite minggut tasadarion tahalasod do paboa nunga saut baga-baga ni Tuhan Yesus. Ujunan idok nibana di Yohanes 14 ayat 16 1:17. Jala pangidok kumatu amai asa deleho tuhamu sada pangodian nasing. Asai madongani hamu saliling nai. Marhite parningotat tasadarion saud do baga-baga ni Tuhan Yesusi dinaong dilehon nibana tuakana porsea pangodian nasing ima tod di parbadia tod di hasit tongani. Napadua tahalasod do paboa ati pe dang di tonga-tongat tabe Tuhan Yesus ujumana kibana tu banua gijang alai toktong do hadir ribana ganu pari di tonga-tonga ninguluta marhiti-hiti toddina. Asa toktong do ngulut taon Immanuel di tonga-tongat taro debata. Ala marhiti-hiti toddina dakya ibana absen, dakya ibana dak terlibat di tengah-tengah ni ngulut tahun si Ganopari. Huriana hinalongan itu hatta, olulo rasuk kusukur roh hatta, buasa dukod di padane baru pe diusehot tod di parbadia. Nasorodo tod di parbadia, uju di padan narobi, alusna rodo. Jala dimula ni panopau ni pesasitong na terlibat do toktot di parbadia. Idona ni dokna di sada musasada ayat 2. Dungi mangareak-reak matod dini debata di atasnya kaek. Jadi terlibat do tot di parbadia tong nang di panopau ni. Ala didok mangariak-reak ma tod dini debata ruah Elohim. Tod dini debata mangariak-reak di atasnya kaek uju dimula ni panopau ni. Akup ni dilehot debataro nak tod di natujolma ujui. Alai pangaleon ni debata di tod dinai uju di padan narubi tumar sasahala do. Isarana di leom maturaja, tu malim, tu panurirang, tu akka raja do akan pinilit na nasing. Alai holan orang-orang tertentu na pinilit ni debata. Tu sido di leo toddi. Alai dukod di padane baru, dukod di tonaho Tuhan Yesus di podaho di parbaga-baga honibana haroro ni toddi. Dungi diuse homma toddi tu saluhuk na porsea. Asadada holat tu orang-orang tertentu be alai ngatu sudia kana porsea diusehon dicurahkan. Mulu di badan narobi nakin holat tu marsasa halak do alai yang go di badan baru diusehon do toddi. Sudi mahita kana porsea tu Tuhan Yesus dapotat tod di parbadia. Toddi hasit tongani. Odo na tahalason akamanginang pabawa ganupdo hape akana porseai manangisa na mangihuto Tuhan Yesus na makatidakon ibana Tuhan tusido use toddi perbadiai. Alai di tonga-tonga ni parnguluat tahun
naolo do diutsak debata tot dinai siang ngolu ni jolma ala adong parulauta adong ngolutta adong hatatta na mangarsahi tot di parbadia yang mendukakan Roh Kudus. Ternyata olo do hape diucap debata tot dinai molo adong akka parulauta parnguluatta na sohobar tulomoni rohana. Ido na masa diturpuk taon ujui tongod do bangsa Israel terbuang tuha buangan jala dipakilalahon panurirang Yesaya nunga diusak debata tot dinai sat tonga-tonga di bangsoi ala say mula hula go diarsahi nasida debata nian say mula hula go ditogu-togu debata dipicang ditogu-togu alai dangolomu bawangsoi dungi di ujung na terbuang manasida tuha buangan diusak matot dinai sian nasida Oddo natajaha diturpuk tanakin, ia turpuk taon nima tangiang ni panurirang Yesaya uju dihabuanga bangsoi, lau mangele-hele debata, asa dipasahak musetot dina itu bangsoi. Atipe di bagasan hasalal bulut do bangsoi, alai dipangido panurirangi, asa asiro hani debata, tunasida muse dilehom musetot dii. Pola do dipaingot panurirangi, melutajahan nak diturpuktai, dipaingot debata di asini rohanai. Uju di perjalanan luar sian perhatubana Misir rope bangsoi. Ay ditongan di perjalanan ni mula hulak go bangsoi merdosa. Mula hulak go nasida mangulahon nasala. Alai say mula hulak do asini rohani debata. Lau manugu-nugu nasida sahatu natolhas nasida tutano na benar bagai-bagai. Alanido di elehelek panurirang Yesaya marhite tangyang na diturpuk tanak keningani dipaingot debata disungguli debata di asini rohanai asa atik pemerdosa do bangson alai sumuang maniam muse asini roham sumuang mamuse nian tot dimi songgop tutong-atongan yak kabangsoi asa ditugui nasida tu haluaon dohok tu hasonangan. Hurian itu hatta masa dotong naksongon itu yang atongan ni huria lipartikian nuaeng. Sasitong na dimulanay dukotajak ko Jesus Kristus gabi si pelua hita nunga dipasonggop debata tu hita tot dinay. Alai ditongatongan di perjalanan ni ngulutta si ganopari jok do hita manudal hod debata jok do taarsahi tot dii. Alani ati do tung naung diusak debata tot dinai setonga-tonga ningulutta. Alani rap mahita songon tangiang ni panurirangon. Martangiang di partikian nuaeng. Mangele-hele debata. Tasungguli ibana di asini rohanai. Asa dilehom muse, diusehom muse tot dinai. Tuakan aporsea. Taboto do akka manginang ia hasalan ni bangsa Israel uban nagabe terbuang nasida tutano habuangan sasitong nadang soal kehidupan rohani nahurang. Bukan. Aina burjua bangson beribadah. Burjudo maredde. Burjudo nasida marpelean. Burjudo nasida marpuasa. Burjudo nasida mengalap perpuluhan. Alai di tonga-tonga ni perngulus si ganupari, daktarida perbuin hapor siaon nai. Ay masih hosomat do nasida sama nasida. Dangolo nasida manari hodongan na. Masih pasobuan muladong akadongan na nasusa. Malah godang halak na martahi-tahi laho mencelaka kadongan na. Hape di tonga-tonga ni ibadah formal, so ina mehebat na. Marpuasa daktaralo halagi. Alai aladang di patupan nasida
holong ni rohana dos, dohot dongan na jolma, dungi diarsahi ima debata. Gabe rimas ma debata, terbuang ma bangsoi. Mulut aida do dipertikan nuaengon, dang na hurang sasetong na burjuni ruas ni huria molo rotu par mingguan, rotu par guruan, rotu akka punga-punga kurian asing, adik peadong do pemanak piga-piga dong atta neko situ kutuguon. Alai hamonak kamanginang ternyata itu tidak cukup. Alana molo masih hosomat do hita sama hita, tasakap yak kasakap naro atau dongatta, manang dang olo hita manariho na kanarekot di dongan, sasitong na marsak do debata mangidei, marsak do tod di perbadia. Jala na olo do diusak debata, tod di nasyak kita. Molo saya songonido piaka parange do parnguluota. Alanido rak mahita mangilih-hilih debata, na perjolo totu adong madihita komitmen lau berubah. Alana tuak kahalak na berubah do, tuak kahalak na komit untuk memperbaharui hidup, tusido hal to diperbadiai songgop. Alai mulu saya mangulu do pehita dijukat ni rohatai, ditakang ni rohatai, ucaton ni debataro, siak kita to dinai. Alani ujutai lehelek debata madok Tuhan, usehom matodim tuhami, sasitong naik ko paradiota do parjolo dirita. Asa talup pita gabe inganan habaoran ni todii. Olo mahita mardame tuganu palak. Mardame mahita dohok dong atas sabagas. Mardame mahita tuak kayana kota. Mardame mahita tuak keluarga tanasing. Mardame mahita tudongan ruas ni huria. Akup ni olo mahita masiurupan. Dohot manarihot dong atabe. Unang ma holan nadihita tasarihon. Unang ma holan nafsu pribadi. Unang ma holan keinginat tai tapatujolo. Gabelu pahita tuak kadongata. Odonang natinegor ni Apostel Paulus di turpu epistel tainakin di Galatia 5 uju di podaibana huria na parjoli huria Galatia asa malua nasides ya sudia kahagigiot ni daging ala ruas ni huria na parjoli ate penak porsia nasida di Yesus Kristus alai say gumodang do di patujolo akka nafsu pribadina di patujolo do sudah keinginan na, dak keinginan di debata parjolo diolo ibana. Alanido bana do Apostel Paulus tadap do akka perniulan ni daging. Jala tadado nang perniulan ni toddi. Alani tasulikit mangulutai. Nak tahanguluhoni dia do perniulan ni daging do noeng manang nak perbuini toddi do. Molo taida, molo olo hita jujur manulikit diritai, molo tunggu modang do disi parniulan ni daging, marhite mingguta sadario dijo mahita, muba mahita sudi, asa songkop todini debatatu hita. Aladang marguna, molo tapatigor-tigor dirita madok naburju doau, ringgas doau martangiang, ringgas doau rotu bagas joro ni debata. Ternyata itu tidak ada apa-apanya di hadapan Tuhan. Bahkan bangsa Israel terbuang do nasida. Adik peburju nasida dia ke ibadah-ibadah formal. Alai di ibadah parngulus ganupari, terlumubi di parsaora dohot dongan. Dangadong nadapok haposan nasida. Alanido saulat nari akka mga kainang tapangido matu debata marhite-hite parningorat ta sedarion. Tuhan, atik tung naung diucat todo todip siak kami. Atik tung nauk pabalgahu do dosa nami. Atik tung sonaung hupardulihok kami biak kadongan nami. Ubain na gabe songonong ulut taon. Uban na gabe masak ka na masaot tuhita. Taile-hile mamuse debata.
tasungguli ibana di asini rohane Tuhan, songon asini roham nang pinasahak mu tu bangsom na selaunon. Doho songon asini roham nang pinasahak mu tuau na salilingon. Ingok mayale debata. Jala pasahak mainak tuau di partikian nuaeng. Sai di usehod debata mato di netu hita. Asa di leoni di hita gugu. Ay tod di ni debata tod di hagugodo. Asa di leoni tu hita kemampuan untuk mengasihi orang lain. Ay tod di ni debata tod di haholongodo. Asa di leoni di hita hagugo on na tau mangotapi dirita, na tau mangabati dirita, siya nakkaulaon na sumarguna, ulaon na mangarsahi tod di berbadia. Ay tod di ni debata, tod di pangarajayo diri do. Ido dido Apostol Paulus di 2 Timoteus sadaya pitui. Ay di lewat debata do tu hita tod di hagugon, tod di haholongon, tod di pangarajayo diri, dada tod di hatahutan. Margugo mahita sude mamulusak kana masaon. Ati pegodang nuang kanasorak di tong-tongan inguluta, aleunang mabir hita. Say na margugo do hita bahenon ni debata, molo di usehot tod di netu hita. Dungi sude mahita tugu-tugon na tu hasonangan, tugu-tugon na mahita tu ngulu na sejahtera, martangiang mahita. Mauliate maliamang ala diuseho kotod dim tugano pakana makkaporseaiho. Dada holat tu orang-orang tertentu beisahat, alai sadok na makkaporseaiho, dapotad do di toddi perbadia, toddi pangapuli, tod di hagugon, tod di haholongon dohot tod di pangarajayo diri. Alaya liamang di paingot tatabo hami, paboa naulo do musak tod di siak kami, molo somar parange hami hobar tu hatam. Terlumobi molo sohu haolongi hami dongan nami, molo solo hami mardame, molo solo hami marbagi, marsisarihon dongan nabi. Tuhan merpamuati maroham di sadok ruas ni huriam. Torop dope hami na mangulu di bagas ngulu sesongoni. Namian hosomi di bagas rohanami. Miat di hami rohadiri na solo manarihon akadongan nami. Alia maktugu-tugu mahami tuhamu baon. Asa marhite-hite hasasari toddim di bagasat tikion. Ditugu-tugui mahami tungulu ne baru. Gabe adong marihami tu hatoddi na manugu-nugu hami tu haholongon dohot tu pangarajayo diri. Songoninang dohot di nama narihon akadongan nami. Tarlumubi di nama ngadupihan namaol hami nuaeng di tonga-tonga ni namasa COVID-10 sia di ngulu nami. Margugo masadok ruas ni huriam pinarguguan ni toddim. Molo adong akka nanang mitop semangat na las ni rohana. Doho taka pengharapan na. Tuhan, pagalak mamuse. Semangat doho pengharapan ni. Ay marhite-hite ho, marhite-hite panugunugun ni todo perbadia. Say nasahat do hami tungulu na marlas ni roha, tungulu na bersejahtera. Dongani masadok ruas ni huriam, disadok pertibion, asang giat, digarai tot dimi tuha semangat nami doho pakrimon nami. Pabuana saya salpudo sudia kasih taonon. Salpudo akana maul satongan ngulu nami. Molo ditugu-tugu tot dimi hami. Sesai madosa nami saluhukna. Alanya siniroham marhiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Maredde mahita siya bukwedde nomor 460 sada ayat sada. Dohot ayat 2 laus tapasaha ma peliata.
Hurian itu hatta pos maroham ay to dini Jehovah do manugu hamu tu hasonangan. Alani toktong mahamu marpakirimun na mangulu tu ibana. Ay saliling di portibiok kita say rongom do kaparukilon. Hapor suhon doho sitaonon manosak nguluta. Molo tok kita marpakirimun na mangulu tu debata doho tu bagabagana. Manaham mahita mamulus saluhut namasai saharo di ujungna. Ay didok hatane debatado di Jesayano pulutulu esa pelopat songo pinahan na tuat turura ditogiho to dini Jehovah nasida tu hasonangan songo nipe ditogiho kobang som asama bangguarmu marmulia. Pinuji ma debata nama nugiho kita tu hasonangan. Unang matayahi hasangapod na rumar, unang masiasapan manang masilatean. Alay borhap mahita tu portibion marparangi hotod dini Tuhani laho maparbuehon holong dohok las ni roha dame dohok labas ni roha habasaron habasaon haporseaon halaboho dohok hatomanon ayak kaido di halomoho debata lao parohon harajona di portibion. Tatangya koma peliata ali debata manami na di Banua Gijang hodo hararoan ni saluhut sileleon nadenggan doho nasa ulibasa na mauliutus hupasatami masya na nilehom tu hami pelian nami tuho sajalo maiga bewap na husus di jolom paso-paso may dala ramoti asa huparhasya kami pelianon pati bulhok karajaumu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang ni silelew mitu hami. Asalam girigir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ali Tuhan debata manami nasotarasam do godang ni sileleom mudihami todim na badiyai di lehokko to hami jolma sumongkopi hami na leaon na umargaido di lehokko to hami jala gumudang do siap portibion doho siap pangisi na sude ope mauliate marohanami jala pujion nami maho ala ni sude habal gaon doho hamuliaommu na pinapatarmu to hami. Sailehom mato di parbadiay itu huriam akan naulo mangihutot Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami asa diajari dirajai dipatiur diparbadiay jala dipatok-tok kami miat di barita nauli aletot di parbadia say pasada mahuriam na pinabungu-bungumi asa masih jaloan jala masih haholongas songon nakaruas ni daging ni Tuhan Yesus Kristus na badiay sodangi jala patiur mahami asa hutadahami akadosa na balga doho na met si pasidingon nami say buas mahomane sa dosa nami asa labadia jalay baru hami ganupari asa tarbaik kami saur di bagasak kuria na badia nasasadai sayod diho jala padu muhami tu amain asa pos rohanami madok amanami di bagasat Tuhan Yesus Kristus say tabay sileo-leo tuhuria
asalam gadda toropnya kabar berita nauli, doho pangajari, doho para siroha, na mamaritaho kabal gaummu di Portibion. Saya sodangi jala paso-paso sude parpunguan ni halak Kristen di gereja, di parsikolan nang di bagas nabe, asa tau na sida saur tu parpunguas sugut. Saya sungguli akan tarpodom, jala pargogoya kanagali. Saya songgoti makanan yang doho natakang marroha, asa ditinggal hon nasida hajahaton nabe. Saya parrohaya kana bojok roha, jala apulia kana marsa doho nadangoli. Asa unang dirupa-rupa Portibion kana manguluiho. Saya tatak manatar gugut dohot na pinaburu-buru ni halak ala ni hapor siyaw di Tuhan Yesus. Saya jari nasida maralus jalamiyam maho di bagasan nasida. Saya ramoti mapikirannya kapanggonggomi dohot panguhum asatigoruhum nasida. Jala sa dihabiari nasida ari paruhum asogot. Saya patugu hapor siyaw nami asa tok-tok kuingot tami naukse sa dosa nami jala buanom mo hami Tuhan uluas sugot. Saya sungguli pakirimon na mangulu di hami asa pos roha nami nang malake dagingon panguluam mudo muse asa masuk kami marnida de bata ama marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Alea manami na di Banua Gijang saya pinarbadia magwarmo saya Roma harajom saya saup malomone roham di Banua Tongaos songon na di Banua Gijang. Lehom matuhami sadarion hangoluas siapari. Sesama dosa nami, songo panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unak kami togiho tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di paso-paso jala di ramoti Tuhan de batama ho. Di sodakot Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakot Tuhan de batama buhina tuho jala di pasaor homa damena tutodim. Amen. Selamat hari Minggu, selamat hari Pentakosta madihita saluhna. Salam.